Aswk kwdwkma jora naisingmani yagulo tabuk a naisingmung painani naikha. Jora kisani bisingono Amarpurni simi Agartala-o phaina bagwi Dolai tei Gumoti hangkorni ganao Raisobarini simi Jotonbarini lama Raisobarini jotoni sai nangkukmani lama hinwi sinijagwi tongo eba sinimung manwi tongo. O lamao no khopjak hasteni jotoni sai kwthar thairokni bisingo khopjaknai Dumburni Gumoti twimani tirthomuk. 1969 bisio hakotorni a jorani montri bokhorok Indira Gandhi Dumbur Band no phiyogwi rimani yagulni simino hasteni joto lukurok kaisa kwthar thai mankha tirthomukni mungwi. Bisi brumno aro hangraini jorao hasteni jotoni sai kotor hangrai bonik eba mela achugo. Hasteni simi chengsawi phatar hasteni borokrokbo aro phaiwi manjak phaibaigo. Bisi kwdwkma romwino raida kaisano twiwino aro jagao mwtai rimung tei bonik wngwi tongo. Raida swlaijakya haino aroni lamabo agini haino agini hai. Hangraini jorao kwbangma lukurok aro thangkhe bejuwani bwkhago kwlainani nango. Phiyaba 2018 bisio BJP bodol haphang achukma yagulo hasteni thanglaisoni beremo kaham khlaina bagwi chaitogwi tongo haste haphang. Hasteni kwbangma thaini logio hathai hapung bai kubuljak thairogo bo abo hai kheno samung khlaijagwi tongo. 2021 bisio kwbangma rang swbaiwi Raisobari tei Jotonbari lamano swnamna chengkha haphang. Aroni simi Mondirghat jora 13 kilometer lama kainwi line lama swnamna thangkhe kwbangma buphangno tanjaknai. Aboni bagwino bolong tang bedekni kwrak raidani bagwi jora kisani bagwi mwthakjagwi tonijakmani a lama swnamjakmanirok. Phiyaba tabuk bolong tang bedekni raidano gosiwi naharmani bagwi haino hai chengsajakna thangwi tongo lama swnammungrok. এই রাস্তাটা রৈশাবাড়ি টু যতনবাড়ি রোড, রৈশাবাড়ি টু যতনবাড়ি রোড। এই রাস্তাটা অনেক দিন ধরে খারাপ আছে, কিন্তু এখন আমাদের সরকারে নতুন করে পিচ দিতেছে, খুবই সুন্দর। আর আমরা গাড়ি ঘোড়া চালাইতেও কোনো অসুবিধা হয় না। আগে অনেক খারাপ আসলো, কিন্তু ওখানে খুব ভালো হয়েছে রাস্তা, ওখানে আমার কোনো অসুবিধা হয় না। এখানে ডুম্বর একটা তীর্থস্থান আছে, এখানে ডুম্বর একটা তীর্থস্থান আছে। এখানে আমরা বছরে একবার আয়া এখানে আমরা পূজা টুজা দিই, সব কিছু করে। আগে একসময় খারাপ আসলো রাস্তা, কিন্তু এখন আমাদের সরকারে অনেক ভালো করতেছে রাস্তা। এই দেখুন, দেখতে পাচ্ছেন আপনারা। বর্তমানে এখন যে সরকার আছে, আমরা সরকাররে অনেক ধন্যবাদ জানাই যে অত সুন্দর পিচ করতেছে। আমরা চিন্তা ভাবনা করেছি, মানে আমরা যাতে কোনো ক্ষতি টতি যাতে না হয়, অত সুন্দরভাবে করতেছে। আমরা সরকাররে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। এখন বর্তমান যে সরকার আছে, তা সরকার আমার নমস্কার। Lama swnammani samungrok tabuk paitwtwino wngjak tei sal kisa hinkheno kaham khe naithothok khwlaiwi tiyar wngnai a lamarok. Kha khwlaijago a lamani samung paikhe hasteni lukurokni bagwi belaino kaham wngnai hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.